Rituko ria rero inchomuraria Joseph Nyagaka kurwa igase gitaseni kia Radio Funda 102.0 FM nigo nakoreta aro yane guchia singa yo mugaka Joel Ogega yigotoka ase kenyoro kia Lianchaga ase ward ya Masige West yigotoka imeye bunge ya Babasi county ya Kisii nechinga kineka singa yo mugaka Joel Ogega nigo nanyara ko bangonyoro ba Israel stige sona muno munginoye bwase banyara ko bakwimuka igetambukiro ky'ogontari omuchyobo mugima erikoranga kibamenyeta senkeyo kerananyara ko bakingotara sumu chyobo mugima nigo nanyara ko baingonyoranga chinyumba chiabo nigo chire chingotu kiandage 10 inyumba yamo yeri bati kurende anyara ko bageka gota gwikana ni misumari ko nyara ko bakega somogo kurwa sama bati nabo igo ne nyumba ende y'ubunyansi yanyara ko bageka gota gwikana ne kerembure ko nyara ko bakegotu ni gembure ko nyara ko bakegotwa go chime kurende kera to nyara ko batugunchakana na gwikana na sumugondobo nigo nanyara ko bagingonyoranga nonye ne ritoke gosekende yonsingiria sumugondobo kurende kerenga kyanyarete ko bagekongira sinka yo mugaka Joel Ogega nili nanyara ko bangomonyora sumu chibusongo kare ni chibicha ko bako cy'umwana yo mumuro nyara ko bagakanyora umusokono bwepara aliense mo yanaro ko kare ne bigibigi amune masini yo chikubongorore bituma senchere mo yo kwerigeria amarieta nengo Joel Ogega na umuri kenyoreke keke kuriyanchaga ya Masige West ona ni wiri kenyoreke na onki ne to gocha igu bana bwata na bare bane gasira batatu yutia to yomo konyenera bono bwegendere ono ekero agendereria agenda akagenda ari Maasai akachigokora emirimo y'oboremi oro ntuga totigete nkaga ye n'omuntu aiga konye bwegenderia ogorire epigipigi kiri agorete ibere na mashini agorete yekongora bituma ono igachinga kinabete murwire nkarwara mono sana nkarwara ga mwana oyo agasiga agasina akibona akwa tukajikoni mete yarenga imete igachika ibese ikyo nandi kiakora kende nandi akabora nga akabwata akaoni nandi epigipigi eri ne mashini eri akansukinya gitari kikikaera ona kana nabwena ono akaire na gari kiagara epigipigi eri nera ari gutumia asukuri mendageri ari kurima otorete ndageri ne bibi paka kai kero tukire tari be nkagaiga kagende tukwendereria ari oyo umungino wakirwe simina mwana oyo nyagitari okobanya gitari gari na ni erigoto yatinga ni gatu agitiko koenda umuntu amwakete simu kiroro gari atikomubongoro bituma ni mashini akagokia nsemo igari yari gwite kanti kamutaki bono mpiora sia turansimana ya mugudi kurumsari ikamwira bakisi cyane nyangitari komubiko bono ari kero mungina gwakire simu yakoto no maito kwenda bako bono ari tokiete bakaga wikiye cyane ragu tokonyora na abari bukuru no munwa asuni no mutu igabu no anya gitari yawo na maino na bamupimete kanyo gategete ono nga amaina akorose biri ni muri yabusingiri bwishiri na yakobona giya suru tumbaga giya suru ndewe amaira ari kurugi akuriesa sa maina ona atakiro korosibwa asaye okonga na agiragete na umucyando yekete igo ono to mungina to jikoni mete nandi arenga ibese jigarama yarengo batini igarama iko na commentary yuka abanyagitari goike mugomo kwa abanyagitari kerogoma ono kibese kikaba mbaika kumurosiri no mabike nyone cyumu kugoruku kiya kikamenta ono igaike kambera bokongu goike gune na kiri abo osaba kwa nenge ngusaba bokonyi erinde nyara konyoro bokonyi abasamuria babankonyi nonye na abatabarayi abaitu twachorete uyu uranyare kwirwa konyo umwana uritani ensemo yoko murwanya gitari nero ngusaba bokonyi gutangani aisa atakitu kugoroko korosi bwinye gitari arosi kuri kurongeiwe nga kia anyara korosi bwinye ni kimar ko bikurwa bigiru na sanda asa aumeta mwana one anyata accident yako James mbero ge ona arenge litwe rimanya Jumapili kwa ande chiro kwa nyore simi kombo no manya umwana ogo James mbero kabatebya ina kimore kom abata no umwana one ngati namnore gonjoka ori yo muntu gochikumurenda nyagitari ganyora accident igo atumubegete ambulance turenjera gochikisi ayera bwango mumorore tubae ndi toirane naro ngo ikakisi amana nganyora umwana oyo gasibira omutwe ekarota amanya nere atabogete omonu asenyantira amaina yarwete chume gasomo no kabongorora amaina gakora nora igo tari kunyara kurindagera
ngori ngobeke chipo namanya kumumura guchimo abona ari toke ngori koragaria abo musoni namanya kumumura guchimo kabwatanga kora chi plastic akabarwa igaikara bona agane guchibeke chichuma banyagitari bakagoma ngatigara nsanga itinyagitari abo epiri ikagendera konene kaira nakanga temu akayaya epiri anene tukariyo umuntu agatugoria emete yase tukaira chia bakora kende ande ngaira ngabongie arengo ntubwati kende turahirira omwana onyagitari nabare nyomba maira akonya korwa ase rino ririe riuga riria kono gataria amaino chinse achi kabwataniwo tararonge onyagitari mbache tumuronge bamusonete busa bachi kumusia sari uyarende mogomo chakire bagasokera bakagenda bagatotigabo bakibona ari nyomba akorera oburugu munyunyunta mutwe ina baigwete bobe bona andereta nyomba tindo chibokonyi bonde muranche gakia serikali motokonyi ono obokonyi bwane ngosaba ngolinga serikali komuranche monkonye ano mugaba nonyo kunyara bonkonya no nyomba mbuga tatibu ati nyomba ngiye ngokane natakire kurwa kurwane ranche njiko to nyona na bati nyaga haje bono na siye ono na beira karama yo bono na umire bono ebinte bingati ngonya ona kero na itata mate mwana ko mpono gachikotakono ono bokonyi ngende university bugasi ono ngetu kutana gonga chake biashara byana una umera shu wo ikero una bono bigiyane ata jetuwe kuweka kahera inje bono una na bere bono na ramaire bono tinkonyara gukora kende gyonse bono na bonde igono ne sabuni ebolete engo isibere kirege bono njandegete onde nyomba none ndagira ya kulire ina meteka kinga kisirinta ya umia bono ya yali kirege mo kiyali bono nsinye bunanda kole none chiwasha chiko zinegitali timbwati bono nigo yatigire ng'anda kumusomali omuyana nyare koba kagochigwesokia eri konyara koba gakuruchi besa eri konyara koba bagokonya mumuro oyo ase enchera emo yokonyora obogweni bwekerengo keigoro eri gochikwegendereria mono obogima bwaye.